Sawm Tooj thiaj li tau tsa ncauj hais mus rau peb tug tib neeg uas hnav peb cev khaub ncaws dub nciab, nqa peb rab ntaj dawb paug ntawm no hais tias, nej kuj yog kwv tij Hmoob thiab, thov nej ho zam txoj kev dav tseg kuv mus thiab lauj. Thaum no tus txiv neej yawg uas hnav ib ce khaub ncaws dub nciab loj zog laus tsawv ntawd nws thiaj los hais rau Sawm Tooj hais tias, Sawm Tooj, peb zam txoj kev dav rau koj mus tau kawg, tiam sis koj puas hnov kuv hais rau koj hais tias cia li muab koj lub hnab ntawm ko hle tso rau ntawm thaj av ntawm no tam sim no, es koj cia li mus koj tus kheej xwb. Yog koj xav kom peb zam kev dav rau koj, kuv twb hais rau koj lawm ne, koj tsis muaj pob ntseg koj tsis hnov los? Sawm Tooj thiaj li tau tsa ncauj hais rau tus txiv neej yawg laus uas hnav ib ce khaub ncaws dub nciab ntawm no hais tias, thov nej thiab lauj, vim txog txij kuv yuav tau cov nyiaj ntawm no, mas kuv siv sij hawm khwv thiab kuv tuaj twb tau li ntawm ib lub xyoos no txwm nkaus lawm. Thov nej ho xam pom kuv txoj kev khwv thiab, vim kuv tsis xav kom peb muaj kev sib ntaus sib tua, vim nyob qhov twg los peb yog Hmoob neej Hmoob tsav ib yam. Thaum no tus txiv neej yawg laus uas hnav ib ce khaub ncaws dub nciab npog ntsej muag zoo zoo thiaj li hais tias, tau kawg, yog li ntawd muab koj lub hnab los tam sim no es koj cia li mus koj tus kheej xwb. Yog koj ntshai txoj kev tuag thiab koj xav tias peb yog Hmoob neej Hmoob tsav ib yam. Thaum no tus yawg laus hnav ib ce khaub ncaws dub nciab no thiaj li hais tias, ob tug hluas, mus hle nws lub hnab uas nws ev ntawm ntawd los tam sim no soj. Thaum no ob tug hluas ntawm no nam zog tuaj lawm ntag. Sawm Tooj saib zoj tsis khwm, tam sim no lawv ua tiag tiag lawm. Sawm Tooj thiaj li thaub loo ib ruam qab rov qab. Ob tug hluas ntawm no ib leeg nqa ib rab ntaj dawb paug ya plaws siab li siab tuaj. Sawm Tooj thiaj li nqus zog Sawm Tooj lub lawj xeeb, rhais loo ib ruam rov qab ntaus tib teb muaj ceem li muaj ceem tod tuaj mus, nrov phooj rau ib tug tub hluas ua nws ya plaws li ntawm ib dag deb poob nrov poog, sawv tsees ntshav ncauj ntshav ntswg ntws si. Ib tug ya plaws tuaj mus txiav tib teb Sawm Tooj lub caj dab dhau plaws rau sab tod, ua nws nrov seeb tawm txim ya liab vog dhau plaws rau sab tod. Nws tig zoj los saib ua li cas Sawm Tooj yeej tsis ua li cas li. Sawm Tooj tseem seev khov kho. Tus tib neeg phem ntawm no thiaj li rov qab lem loo ya plaws tuaj mus. Thaum no Sawm Tooj thiaj li tho loo Sawm Tooj rab ntaj los mus thaiv nkaus. Tus tib neeg phem ntawm no thiab Sawm Tooj nkawd sib ntaus muaj ceem kawg nkaus, sib ntaus tib pliag zoj ntawd xwb, nkawd yeej tsis ua li cas li. Sawm Tooj los yeej tsis ua li cas li. Sawm Tooj thiaj li nqus zog Sawm Tooj lub nrig, tswm tib teb ua nws nrov phooj rau tus tib neeg phem ntawm no taub hau ua nws qaug pes coog. Sawm Tooj thiaj li nqus zog Sawm Tooj lub lawj xeeb ntaus kom ua nws tus tib neeg phem ntawm no taub hau txawm txua tam sim ntawd. Sawm Tooj nyuam qhuav nqus zog Sawm Tooj lub lawj xeeb xwb ua li cas Sawm Tooj pom ib tauv pa dub nciab ya plaws ceev li ceev nrov phooj rau Sawm Tooj hauv siab ua nws Sawm Tooj ya plaws li ntawm ib dag deb poob nrov poog, sawv tsees ua li cas ntshav ncauj ntshav ntswg ntws si thiab. Sawm Tooj thiaj li so tsuag tsuag tag nrho, Sawm Tooj hnov mob hauv siab kub lug lawm ntag. Thaum no Sawm Tooj thiaj li ntsia kiag mus ua li cas lawv peb leeg rov qab sawv tib ntxaig lawm ntag. Thaum no Lis Kiab Toom thiaj li hais rau Lis Kiab Toom ob tug tub txib ntawm no hais tias, tus tib neeg tod kuv ntsia nws ntxim nws muaj ib yam khoom nyob nrog nraim nws lub cev los, tos koj txiav nws lub caj dab tsis tu, cia kuv mam li sim thiab kuv mam li ntsuas zog nrog nws, vim nws muaj khoom zoo lawm neb tsis muaj khoom zoo, neb yuav tawm tsam tsis yeej nws. Thaum no Lis Kiab Toom thiaj li ya plaws tuaj mus. Sawm Tooj thiaj li xav zoj hais tias ua li cas tus txiv neej yawg ntawm no tej txuj ci txeej teg yuav mus heev luaj li. Tus txiv neej yawg ntawm no mas ntxim nws kawm khawv koob los tau ntev lub xyoo lawm, thiab zoo nkaus li nws muaj tib co khawv koob phem nkaus nkaus xwb. Xyov lauj, zaum no yuav ua li cas kuv thiaj li yuav tawm tsam yeej nws. Tos nco tam sim ntawd xwb, tus txiv neej yawg laus hnav ib ce khaub ncaws dub nciab, npog qhov ncauj zoo zoo tseem siv ya plaws tuaj txog ntua txiav tib teb tuaj mus. Sawm Tooj thiaj li muab Sawm Tooj rab coj los mus thaiv nkaus, nrov nreeb ci ib ntshua tam sim ntawd. Thaum no Sawm Tooj thiab tus tib neeg phem ntawm no nkawd sib ntaus sib tua mas muaj ceem kawg nkaus, ua nws nplooj qhua ces ya zom pes zaws, ho cov ntoo luaj nkaus li caj dab teg ces tu tus yees xwb ntag. Nkawd sib ntaus tib pliag zoj ntawd xwb, ua li cas tos nco tam sim ntawd tus tib neeg phem ntawm no nqus zog lub lawj xeeb ntaus tib teb muaj ceem muaj ceem tod tuaj. Sawm Tooj khoov ntshis dhau plaws mus xa nrov phooj rau ib tsob ntoo rub zog los mus lawm, ua rau tsob ntoo ntawm no ces tawg ntsoog mos nyoos xwb. Thaum no Sawm Tooj thiaj li nqus zog Sawm Tooj lub lawj xeeb ntaus nrov phooj tuaj mus. Thaum no tus tib neeg phem ntawm no maim tib cuam ya dhau plaws nrov phooj ua nws av ces txawm txua ya zom pes zaws. Ua li cas tam sim ntawd Sawm Tooj ntsia zoj tuaj mus ua li cas pom tus txiv neej yawg uas yog tus neeg phem ntawm no, nws thau kiag ib tug moj zeej hauv nws lub hnab los txog ntua, muab coj los tso ze ze ntawm lub qhov ncauj npais ib co txuj ci khawv koob ces tshee mos nyoos ho nrov li loos xwb ntag. Thaum no Sawm Tooj thiaj li txheev kiag ib txoj khawv koob thim thaiv Sawm Tooj tus kheej tag nrho, tsa Sawm Tooj tus mlom tooj daj ntawm no los tiv thaiv Sawm Tooj lub cev. Thaum tus txiv neej yawg, tus neeg phem ntawm no txheev ib txoj khawv koob tag nrho, nws muab tus muaj zeej pov rhees rau tom tiaj ua li cas khwm nkaus tus txiv neej yawg ntawm no lawm thiab ntag. Thaum no nkawd ob leeg ya plaws tuaj mus, Sawm Tooj thiaj li nqus zog Sawm Tooj lub lawj xeeb ntaus tib teb ceev li ceev tuaj mus nrov phooj rau ib tug neeg phem ntawm no. Tos nco tam sim ntawd xwb Sawm Tooj txawm siv pom dheev tib lub dub nciab nrov phooj Sawm Tooj hauv siab, ua rau Sawm Tooj qaug pes coog vau hlo, ntshav ncauj ntshav ntswg ntws si, sawv yug yug tsis tau lawm. Tos nco tam sim ntawd xwb tus txiv neej yawg ntawm no tseem siv ya plaws ceev li ceev tuaj, Sawm Tooj thiaj li nqus zog Sawm Tooj rab ntaj los mus thaiv nkaus, nrov nreeb muab Sawm Tooj laub ua nws thaub qab ncho thaj tsam li ntawm tsib dag deb, Sawm Tooj thiaj li txheem nkaus tau Sawm Tooj tus kheej. Sawm Tooj thiaj li xav zoj hais tias, zaum no tus tib neeg ntawm no nws siv nws cov txuj ci khawv koob zoo tuaj lawm thiab nws siv ob tug ntawm no, mas nws yuav siv tus cuav tuaj nrog kuv tawm tsam, tus theb nyob rau tom kuv caj qaum nyob rau qhov chaw zais, yuav tua kuv li no, yog tias kuv tsis ua tiag ntshe kuv yuav tuag rau nws sab tes lauj. Sawm Tooj thiaj li thau zoj Sawm Tooj tus mlom tooj daj nyob rau Sawm Tooj lub nruav siv los txog ntua, txheev kiag ib txoj khawv koob tag nrho, pov rhees rau tom tiaj, yog tib tug tib neeg nqa rawv ib rab ntaj, hnav ib ce khaub ncaws daj rhuv lawm ntag. Ua li cas tam sim ntawd tus neeg phem tseem siv ya ceev li ceev tom tod tuaj, Sawm Tooj thiaj li tso plhuav Sawm Tooj tus mlom tooj daj no nrog tus neeg phem ntawm no sib ntaus sib tua. Ua li cas tos nco xwb ya plaws tib lub lawj xeeb dub nciab tod tuaj, Sawm Tooj thiaj li khoov ntshis dhau plaws lawm. Sawm Tooj ntsia zoj ua li cas tus neeg phem nyob rau tom Sawm Tooj caj qaum lawm ntag. Tos nco tib pliag zoj ntawd xwb, Sawm Tooj tus neeg mom tooj daj ntawm no txiav tib teb tuaj mus ua rau tus neeg phem ntawm no caj dab tu nrho, ua li cas tam sim ntawd ya plaws yog tib daim ntawv lawm xwb ntag, yog tib tug moj zeej xwb. Thaum no tus neeg phem nyob rau tom tsob ntoo tom no thiaj li tawm plaws tod los muaj npuaj teg los mus thiaj li hais tias, Sawm Tooj, koj muaj txuj zoo kawg yom. Au, koj muaj tus mlom tooj daj ntawm ko tiv thaiv koj tus kheej ne, tos koj khov thiab koj khoom kawg nkaus. Tiam sis koj yeej yuav khiav tsis dhau kuv tus lis kiab toom ntawm no li. Yog thaum kuv tus lis kiab toom ntawm no tua tau koj tus mlom tooj daj ntawm ko tuag ces koj cia li nyoos peb, thiab koj cia li muab koj lub caj dab rau peb txiav, koj tej nyiaj ces peb yuav nqa mus lawm kom du lug li. Koj puas xav paub kuv? Kuv ces tseem yog tus lis kiab toom uas muab koj cov khoom maum yuav tag nrho nrad. Hnub no kuv mam qhia rau koj paub, txawm li cas los koj yeej yuav tuag. Kuv ntsuas tau koj tej txuj ci khawv koob tag li lawm. Yog koj muaj tus mlom tooj daj ntawm ko xwb ces hnub no ntseeg tau tias koj yuav tsum swb kuv. Sawm Tooj thiaj li hais tias, Au, koj tseem yog tus tib neeg laus ntawd na puas yog? Kuv saib koj lub ntsej muag lawm, koj twb zoo ntsej zoo muag kawg nkaus li thiab. Kuv xav tias ntshe koj yog ib tug neeg zoo no. Koj yog ib tug neeg phem kawg nkaus, yog ib tug dab noj nyoog haus txias xwb. Koj kawm tej txuj ci khawv koob phem, koj txoj hauj lwm tsuas yog tua cov neeg uas lawv khwv tau tsheej pob es yus ua dev mus huas npua tug xwb puas yog? Thaum no Lis Kiab Toom thiaj li hais rau Sawm Tooj hais tias, Koj hais yog kawg, koj tseem paub kuv tsawg xwb. Hnub no txawm li cas los koj lub caj dab twb yuav tu, koj npaj tos tuag tau. Thaum no Lis Kiab Toom ya plaws tuaj mus, Sawm Tooj tso plhuav Sawm Tooj tus mlom tooj daj ntawm no ya plaws tuaj mus. Lis Kiab Toom thiaj li ya plaws mus nrog Sawm Tooj tus mlom tooj daj no sib ntaus sib tua tib pliag zoj ntawd yeej tsis ua li cas li. Sawm Tooj thiaj li nqus zog Sawm Tooj tus mlom tooj daj ya plaws rov qab. Lis Kiab Toom ya plaws rov qab, Lis Kiab Toom thiaj li hais rau Sawm Tooj hais tias, Hnub no koj yuav tsum tuag rau kuv, koj tus mlom tooj daj ntawm ko xwb khiav tsis dhau kuv yav tooj dub ntawm no. Thaum no Sawm Tooj ua rau Sawm Tooj poob siab nthav, Sawm Tooj hnov hais tias tus neeg phem uas yog Lis Kiab Toom ntawm no, nws muaj ib yav tooj dub no, ua rau Sawm Tooj poob siab nthav tam sim ntawd. Sawm Tooj xav zoj hais tias, Tuag lauj zaum no kuv. Tos nco tam sim ntawd xwb Lis Kiab Toom tshawb zog hauv Lis Kiab Toom lub nruav siv, thau loo tau ib yav tooj dub ntev li ib yaj tes nyob Lis Kiab Toom lub nruav siv los txog ntua. Lis Kiab Toom txheev kiag peb txoj khawv koob tshuab rau tag nrho, Lis Kiab Toom muab pov rhees rau hauv av, nkag zog yog tib tug nab dub lawm ntag, tom nplaig nkawd nkuav, qhov muag ces ci liab ploog xwb. Nkag zog tuaj mus, thaum no Sawm Tooj saib zoj tsis khwm, zoo li cas los yuav tsum tau ntsuas zog nrog lauj. Sawm Tooj thiaj li txheev kiag ib txoj khawv koob thaum no tshuab kiag rau Sawm Tooj tus mlom tooj daj ntawm no, nkag zog tuaj mus. Thaum tus nab dub ntawm no nkag tuaj mus yub yug txog ntawm tus mlom tooj daj no, tus nab dub ntawm no sawv tsees yog ib tug txiv neej yawg, hnav ib ce khaub ncaws dub nciab, nqa ib rab ntaj dub nciab, ya plaws tuaj mus, tuaj nrog tus mlom tooj daj ntawm no sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus. Koj txiav kuv ces ncho pa lug, kuv txiav koj ces ncho pa lug, sib ntaus sib tua ib pliag zoj xwb, Tus mlom tooj dub ntawm no thiaj li rov qab yees zoj yog ib tug nab rua loo qhov ncauj loj loj, npuav tib teb tus mlom tooj daj ntawm no taub hau xo ua nws tus mlom tooj daj ntawm no lub taub hau tu nrees tam sim ntawd. Thaum no nyob rau tom Sawm Tooj, Sawm Tooj hnov hais tias Sawm Tooj lub zog ntaug plhaws tam sim ntawd, ua rau Sawm Tooj tsaug leeg ceg, vau hlo, sawv tsees los, Sawm Tooj paub zoo hais tias zaum no Sawm Tooj tus mlom tooj daj raug txov lawm lauj. Sawm Tooj thiaj li ev loo Sawm Tooj lub hnab khiav kiag tam sim ntawd, ua li cas ob tug tub hluas tseem sis los tav kiag Sawm Tooj kev hais tias, koj xav hais tias koj yuav khiav dim no los? Koj yuav tsum tuag ntawm thaj chaw no, koj yeej khiav tsis dim. Sawm Tooj thiaj li xav zoj hais tias zaum no ib ciaj ob tuag, yuav tsum nrog lawv sib ntsuas zog, txawm ciaj los ciaj, txawm tuag los tuag. Sawm Tooj thiaj li thau Sawm Tooj rab ntaj nrog ob tug tub hluas ntawm no sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus. Tib pliag zoj ntawd xwb, ib tug tub hluas tseem siv nqus zog ib lub lawj xeeb ntaus tib teb Sawm Tooj caj qaum ua rau Sawm Tooj qaug pes coog. Sawm Tooj vau hlo sawv tsees nchav ntsauj ntshav ntswg ntws si. Sawm Tooj nyuam qhuav sawv ntse zoj xwb, Sawm Tooj tseem siv pom dheev ob tug nyuj ciab ya nrov vwg ceev li ceev tod tuaj. Sawm Tooj txheev kiag ib txoj khawv koob nqus zog Sawm Tooj lub lawj xeeb, ntaus nrov phooj ua nws ob tug nyuj ciab ntawm no tawg pig poog. Tos nco tam sim ntawd Sawm Tooj tseem siv pom dheev ib tug tub hluas ya plaws tuaj, Sawm Tooj thiaj li sawv tsees thau loo Sawm Tooj rab ntaj thaiv nkaus. Tus tub hluas ntawm no phua tib teb tuaj mus, Sawm Tooj muab Sawm Tooj rab ntaj los thaiv nkaus, nrov nreeb cig ib ntshua tam sim ntawd ua rau Sawm Tooj yuav yug vau, vim yog Sawm Tooj raug sab dhau lawm, Sawm Tooj twb tsis muaj lub zog los mus txheem lawm. Ua rau Sawm Tooj qhov muag daj pes vog, tos nco Sawm Tooj tsis nco qab ceev faj, ib tug tub hluas tseem siv nqus zog ib lub lawj xeeb, ntaus nrov vwg tod tuaj mus nrov phooj rau Sawm Tooj caj qaum, ua rau Sawm Tooj qaug pes coog rau hauv av. Tos nco tam sim ntawd xwb ib tug tub hluas tsa loo ko taw tsuj tib teb Sawm Tooj caj qaum ntxiv, ua rau Sawm Tooj hnov tau hais tias mob caj qaum kub lug, Sawm Tooj sawv tsis tau li lawm. Thaum no muaj ib tug tub hluas muab Sawm Tooj tsa loo nqus zog nrig ntaus nrov phooj rau Sawm Tooj taub hau, ua rau Sawm Tooj ntshav ncauj ntshav ntswg ya zom pes zaws. Sawm Tooj vau hlo rau av sawv tsis tau li lawm. Sawm Tooj thiaj li xav zoj hais tias zaum no tuag lauj kuv na. Sawm Tooj thiaj li quaj luag laws nrov li nrov txhos loo caug tam sim ntawd, thov kiag peb tug neeg phem ntawm no hais tias, thov lauj, kuv cov nyiaj tam sim no kuv tsis yuav lawm lauj, kuv yuav muab kom du lug rau nej, es thov nej tseg kuv txoj sia kom kuv dim rov qab mus pom kuv poj niam me nyuam xwb, vim kuv tuaj tau ib xyoos no kuv tuaj khwv nyiaj khwv txiaj, es thov nej tseg kuv txoj sia thiab lauj, thov nej tseg kuv mus pom kuv poj niam me nyuam xwb, cov nyiaj ntawm no kuv tuaj yeem muab rau nej tag nrho. Lis Kiab Toom los txog ntua ntawd, Lis Kiab Toom thiaj li hais rau Sawm Tooj hais tias, kwv tij Sawm Tooj, koj xav hais tias ntshe koj thov peb quaj li ko es peb yuav tso koj dim no los? Hnub no koj yuav tsum tuag, yog peb tso koj dim mus lawm, koj yeej yuav tsum qhia rau neeg ntiaj teb paub hais tias peb yog cov neeg phem uas peb huab noj huab haus thiab peb tua koj txeeb koj cov nyiaj tag lawm no. Sawm Tooj thiaj li txhos loo caug hais tias, thov nej lauj, kuv mam li tsis qhia neeg ntiaj teb, kuv yuav zais kom txog hnub kuv tuag kiag, saum muaj ntuj hauv muaj av kuv yuav tsis thov qhia, thov nej tseg kuv txoj sia, thov lauj. Thaum no Sawm Tooj ces quaj li quaj ho pe li pe thov li thov, tiam sis Lis Kiab Toom thau loo Lis Kiab Toom rab ntaj tam sim ntawd los twb nkaus rau Sawm Tooj caj dab hais tias, koj lub caj dab yuav tsum tu, koj tsis tham thov thov kuv, koj puas paub hais tias kuv yog leej twg? Kuv yog ib tug neeg tua neeg. Yog koj yuav thov kuv li ko, cas koj tsis thov thaum xub, ua ntej thaum koj tsis tau paub peb? Tam sim no koj twb paub peb tag lawm, koj yuav tsum tuag. Thaum no Sawm Tooj xav zoj hais tias txawm yuav ua zaj twg tsav twg los yeej yuav tsum tuag. Sawm Tooj thiaj li hais kiag rau Lis Kiab Toom hais tias, Lis Kiab Toom, txawm hnub no nej yuav ua dev huam npua tug, nej yuav tua kuv lawm los kuv txaus siab. Yog cov neeg phem noj nyoog li nej ko, txawm thov npaum li cas los nej yeej tsis pom kuv txoj kev thov li. Tau kawg, nej txhob xav tias nej tua kuv tuag lawm nej yuav tau lub neej zoo ua na. Nej yog ib tug neeg huab noj huab haus, dev huam npua tug xwb, ib hnub tom ntej no txoj kev phem ntawm no rov qab yuav los tig los raug rau nej. Tam sim ntawd Lis Kiab Toom npau taws dhau, Lis Kiab Toom cia li suam tib teb ua nws Sawm Tooj lub caj dab tu nrho ntshav txuas ntsos tam sim ntawd, ua rau Sawm Tooj lub suab ntsaj twb ntsaj tsis tau li, ua rau Sawm Tooj lub cev cia li maj mam vau rau hauv av, ho Sawm Tooj lub taub hau ces co co xwb. Thaum no Lis Kiab Toom thiaj li hais kiag rau Lis Kiab Toom ob tug tub txib hais tias, muab Sawm Tooj lub cev ntawm no luag mus pov kom deb me ntsis, tsis yeem pub leej twg paub na. Txiav nroj kom ntau me ntsis los npog rau, tsis yeem pub leej twg paub, tsis yeem pub leej twg pom hais tias yog peb no na. Tsuag tsuag peb cia li ev qhov nyiaj ntawm no khiav tam sim no. Thaum no ob tug neeg phem ntawm no thiaj li muab Sawm Tooj lub cev coj mus luag mus pov ib qho deb tsawv, nkawd cia li txiav nroj npog ntau ntau rau lawm xwb ntag. Thaum no lawv cia li ev muab cov nyiaj ntawm no nqa los mus lawm. Thaum lawv ua txoj hauj lwm ntawm no tiav, lawv rov qab los txog vaj txog tsev lawm, Lis Kiab Toom thiaj li thau kiag tau tsib choj cev kiag rau Nyuj Tooj hais tias, Koj yog ib tug ua tau hauj lwm zoo heev, kuv ntseeg siab rau koj. Thau kiag tau tsib choj cev kiag rau Kua Hlau hais tias, Kua Hlau, koj kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm kawg nkaus, kuv ntseeg siab rau koj. Tom ntej no yog tseem muaj tej yam zoo li no, nej nco ntsoov los hais los qhia rau kuv na. Kuv peb yuav tsum ua txoj hauj lwm ntawm no txuas mus ntxiv, peb thiaj li yuav muaj noj muaj haus. Txhob poob siab, txawm muaj yam phem yam tsis zoo los raug rau neb los kuv yuav ua tus txheem tag nrho na. Neb tso siab rau kuv, kuv yog tus loj ntawm neb lawm, muaj dab tsi tuaj yeem los sab laj rau kuv na. Ua rau Lis Kiab Toom lawv mas zoo siab kawg nkaus. Hmo no Lis Kiab Toom lawv haus cawv tib hmo noj haus tib hmo ua nws kum yees nkaus. Thaum Tuam Looj Mem sam sim taug kev tuaj txog rau ntawm ntu kev ntawm no, ua li cas lub ntuj tsaus lawm, Tuam Looj Mem xam zoj lub tiaj ntawm no yog ib lub tiaj ua tiaj kawg nkaus, hav zoov nuj txeeg ntsuab xwb xiab, pw ntxim laj siab kawg nkaus. Thiab tsis tas li ntawd tseem muaj ib tug dej ntws si ntshiab si, yuav loj tsis loj yuav me tsis me, haus tau laj siab kawg nkaus. Tuam Looj Mem thiaj li tau npaj ib lub tsev pheeb suab pw rau ntawm no. Ua li cas thaum lub ntuj tsaus zog Tuam Looj Mem nyuam qhuav hmo noj tag nrho xwb, Tuam Looj Mem mloog zoj Tuam Looj Mem tus kheej ua li cas hmo no yuav tuav xov xeeb tsis zoo li, zoo nkaus li muaj ib tug tib neeg los yuav muaj ib yam dab tsi tshwm sim rau Tuam Looj Mem. Tuam Looj Mem noj hmo tag nrho lawm Tuam Looj Mem thiaj li phua tsuag tsuag tau ib co ncau, muab coj los mus hiab tsuag tsuag tau ob tug noog hos huam ntsuab, muab ib tug coj mus cia rau ntu kev uas Tuam Looj Mem tuaj, muab ib tug coj mus tso rau ntu kev uas Tuam Looj Mem yuav mus. Yog thaum muaj cov neeg phem los yog muaj dab txeej dab qus los, los ob tug noog hos huam ntawm no yuav ceeb toom qhia rau Tuam Looj Mem. Tuam Looj Mem thiaj li rov qab los nyob rau ntawm Tuam Looj Mem qhov chaw pw. Noj hmo tas lawm Tuam Looj Mem npaj yuav qhau cev pw xwb. Tos nco tam sim ntawd Tuam Looj Mem tseem sim hnov ib tug noog hos huam quaj nrov li nrov, ho huam, ho huam, quaj kiag peb suab nrov li nrov, ceeb toom qhia rau Tuam Looj Mem hais tias muaj neeg phem tuaj lawm. Tuam Looj Mem thiaj li sawv tsees npaj Tuam Looj Mem tus kheej tos ntag. Tuam Looj Mem yog ib tug neeg uas muaj txuj ci khawv koob siab kawg nkaus, tuaj yeem hiab tau ob tug hos huam ncau xwb, tiam sis Tuam Looj Mem tuaj yeem tshuab khawv koob rau, muab foob khwm nkaus ob tug hos huam muaj sia lawm ntag, thiaj li ceeb toom qhia rau Tuam Looj Mem paub lawm. Tuam Looj Mem thiaj li xav zoj hais tias ua li cas tseem muaj neeg phem los yog tias muaj neeg zoo tuaj thiab. Tuam Looj Mem thiaj li npaj kiag Tuam Looj Mem tus kheej los zaum tos seb tus neeg tuaj ntawd yuav yog leej twg tiag. Ua li cas tib pliag zoj ntawd Tuam Looj Mem ntsia txoj ncauj ke uas Tuam Looj Mem tuaj tod tuaj, ua li cas pom ib tug txiv neej yawg. Tuam Looj Mem ntsia zoo zoo, tus ntawm no mas yuav tsis yog neeg, zoo nkaus li yog dab lawm thiab nws yog ib tug ntsuj mam huab xyw xwb. Tuaj tib tug caj dab vau koj vau kuv tod tuaj, ho quaj li quaj, kua muag ces ntws si xwb. Thaum tuaj txog ntua ntawm Tuam Looj Mem ib sab, Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Kwv tij, kuv saib koj yog ib tug kwv tij Hmoob thiab los sav? Yog ua li cas tiag? Thaum no tus kwv tij Hmoob ntawm no thiaj li txhos loo caug thov Tuam Looj Mem hais tias, Thov koj lauj kwv tij lauj, kuv saib koj yog ib tug tub hluas xwb, tiam sis koj tej txuj ci khawv koob zoo thiab siab kawg nkaus. Thov koj pab kuv thiab lauj, koj pab xa kuv tus ntsuj mus thawj thiab thiab lauj. Au, txom nyem heev lauj kwv tij lauj, thov koj pab kuv lauj, vim kuv tsis mloog kuv tej poj niam me nyuam hais. Hnub no kuv tuaj zoo li no lawm, es kuv mus nrog kuv tej poj niam me nyuam tham tsis tau thiab txuas tsis tau lus lawm. Thov koj ho coj kuv tej lus no mus qhia rau kuv tej poj niam me nyuam thiab lauj. Koj yog ib tug neeg muaj txuj ci khawv koob siab, es koj thiaj li pom kuv, kuv thiaj los nrog koj txuas lus tau ntawm no. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Yog ua li cas? Koj sim piav lub paus mus rau lub ntsis rau kuv mloog sob. Thaum no tus yawg laus ntawm no thiaj li hais tias, Me tub, kuv lub npe hu ua Sawm Tooj no, kuv yog ib tug neeg ib txwm ua lag ua luam. Kuv tau mus kawm txuj ci khawv koob tes taw nyob rau sab Suav Tuam Tshoj teb. Kuv ntseeg tau hais tias kuv yog ib tug neeg muaj txuj lawm, kuv thiaj li tau ua luam muag ntaub muag xov, muag mus mus los los ntawm peb ib ncig ze xwb. Tiam sis kuv pom tau hais tias yog muag rau ntawm peb ib ncig ze ces kuv muag mus los, muag mus tas li lawv niaj hnub yuav lawm tsis tau nyiaj, kuv thiaj li yuav tau tawm tuaj mus muag deb. Kuv thiaj li tau tawm tuaj mus muag kuv cov khoom nyob rau lub zos Tsua Noog Liab. Tiam sis kuv xav tsis txog lawm tias lub zos Tsua Noog Liab tseem muaj ib tug neeg phem uas muaj txeej teg thiab txuj ci khawv koob siab tshaj kuv cov thiab. Thaum kuv yuav tuaj kuv poj niam me nyuam yeej tsis pub kuv tuaj li. Kuv poj niam me nyuam hais rau kuv hais tias yog mus muag deb deb ces ib leeg xwb, tsis tau luag kom txhob tuaj. Tiam sis vim yog lub neej txom nyem es kuv thiaj li tuaj mus khwv deb tag npaum li no. Tus tib neeg phem ntawm no lub npe hu ua Lis Kiab Toom, thiab nws muaj ob tug tub txib nrog nws, lawv muaj txuj ci khawv koob siab ib yam nkaus. Thaum kawg nkaus lawv thiaj li tau muab kuv tej khoom maum yuav tag nrho. Kuv zoo siab kawg nkaus, kuv tau nyiaj ntau kawg nkaus. Kuv xav tias zaum no ntshe kuv poj niam me nyuam peb yuav muaj noj muaj hnav, peb yuav nyob lub neej muaj nyiaj nplua nuj. Tiam sis thaum kawg kuv los txog rau ntawm ntu kev ntawm no ntag, peb tug neeg phem los tos kuv kev ntawm no, lawv thiaj li tau muab kuv txo tau nyob rau ntawm ntu kev no, vim kuv txuj ci khawv koob siab tsis npaum li lawv peb leeg ntawm no. Tus yawg Lis Kiab Toom ntawm no, nws muaj ib yav tooj dub nrog nws, qhov kuv txo tsis tau nws, vim kuv muaj tus mlom tooj daj xwb, kuv thiaj li tsis muaj peev xwm txo tau nws. Thaum kawg nkaus, kuv thiaj li tau tag neej txoj sia, kuv lub cev ces raug tsim txom nyob rau saum yaj ceeb teb no, ho kuv tus ntsuj los yeej raug tsim txom tsis tau kev mus thawj thiab li. Tuam Looj Mem thiaj li hais rau Sawm Tooj hais tias, koj tsis txhob poob siab, txoj kev phem yeej yuav tsum raug rau tus neeg phem xwb. Yus yog ib tug neeg zoo lawm, yus ua yam zoo, muaj ib hnub twg yus yeej yuav tsum tau qhov zoo xwb. Txhob poob siab, hnub no kuv mam li xa koj tus ntsuj mus thawj thiab mus yug dua tshiab. Peb tug neeg phem ntawm ko kuv mam li saib mus seb lawv txoj kev ua phem yog lawv ua li cas tiag tiag. Koj txhob poob siab, kuv yeej yuav tsum pauj kom tau txoj kev ntsim xiab ntawm no rau koj xwb na. Koj ua txiv hlob koj yuav tau ua ib siab mus thawj thiab na, vim koj yog tus ntsuj mam huab xyw xwb, koj yuav mus pauj tsis tau kev chim rau koj. Thaum koj ua neeg nyob, koj twb kom tsis yeej lawm, txawm hnub no koj ua dab lawm los koj yuav kom tsis yeej lawm. Hnub no kuv yuav xa koj tus ntsuj mus thawj thiab, txhua tsav txhua yam kuv mam pauj kev chim rau koj tom qab. Thaum no Tuam Looj Mem thiaj li txiav tsuag tsuag tau ob peb ntshuav ntawv tag nrho, hlawv tsuag tsuag rau tus ntsuj mam huab xyw ntawm no ntuas ib co lus rau kom mus txog Nyuj Vab Teem, kom Nyuj Vab Teem pab xa nws tus ntsuj mus thawj dua tshiab, mus yug dua tshiab, vim nws yog ib tug neeg ncaj ib tug neeg ncees, nws muaj ntaub ntawv zoo. Tuam Looj Mem thiaj li kos tsuag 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 tau ib daim ntawv muab cev nkaus rau tus txiv hlob ntawm no hais tias, txiv hlob Sawm Tooj, koj nqa daim ntawv no mus txog rau Nyuj Vab Teem, koj muab rau Nyuj Vab Teem hais tias koj yog ib tug neeg ncaj ib tug neeg ncees no na, lawv thiaj li yuav xa koj mus thawj dua thiab, lwm tiam koj thiaj li yuav tau daim ntawv zoo nawb mog. Tuam Looj Mem thiaj li muab cov xyab cov ntawv ntawm no hlawv xa Sawm Tooj tus ntsuj mus thawj thiab rau Nyuj Vab Teem lawm. Hmo no Tuam Looj Mem thiaj li pw ntsiag to ib hmo, tsis hnov dab tsi saub sab, tsis hnov Tuam Looj Mem ob tug hom huam ntsuab ntawm no xa xov rau Tuam Looj Mem li. Tag kis thaum lub ntuj kaj kiag xwb Tuam Looj Mem thiaj li mus muab Tuam Looj Mem ob tug hom huam ntsuab ntawm no rov qab nqa los tso rau hauv hnab, tshuab txuj ci khawv koob rau rov qab yog ob tug hom huam xyoob lawm xwb ntag. Tuam Looj Mem thiaj li sam sim taug kev tuaj mus rau tom lub zos Tsua Noog Liab. Yog li ntawd nyob zoo rau kuv ib tsoom zoo phooj ywg txhua leej txhua tus, peb mam los mloog ntu txuas ntxiv tom ntej no, seb thaum Tuam Looj Mem mus txog rau ntawm lub zos Tsua Noog Liab ntawm no lawm, yuav muaj kev tshwm sim qee tsav qee yam tsis zoo rau Tuam Looj Mem yuav zoo li cas. Yog li ntawd peb mam los mloog ntu txuas ntxiv tom ntej no na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua.